verdim. Doymadın mı? Yapma ya. Şeyi vereyim o zaman sana. Şöyle. Kuzu pirzoması. Sever misin? Sevmiyor. O zaman şey verelim. Bonfile. Sever misin? Şey var. Köftenin hamurundan var. Dokanıyor. Kuzu incik. Kuzu incik sever misin? Bu kemikli biraz. Dokanır. Şey verelim oğlum. Dalak sever misin dalak? He? Dalak. Bundan vereyim. Olur mu? Şundan. Tamam. Karnım acıktı senin. Al bakın bugün öğle yemeği. Sabah yemeğini verdik. Al. Al kızım. Al gayret. Hadi biraz daha. Hadi. Hadi. Az kaldı. Heh, al. Gel hoş geldin. Yine mi geldin sen? Yok mu paran yine? Bak ya, ne yapacağız seninle ya? Hanım acıktı seni. Dur sana bir daha vereyim bak. Al bakalım. Ana şuna var böyle. Şöyle. Al bunu. Ye. Bir parça da et. Ama doymalı. Al bakalım.